Tambahan waktu 7 menit. Tambahan waktu 7 menit. Terima kasih kami ucapkan kepada pemerintah Kota Parepare, aparat keamanan dari TNI ke Polri. Tim medis.